Cierra tus ojos, respira suave y profundo. Suelta todo tu cuerpo. Siente cómo flotas, liviano. Respira suave y profundo. Afloja tu cuerpo. Con los ojos cerrados, escuchas la voz que te guía. Señor, universo, heme aquí. Me reconozco como hijo tuyo y sé que he nacido para ser sano, feliz y prosperado en todos mis caminos. Fue tu más grande anhelo que yo fuera creciendo en tus principios y encontrando los caminos correctos que me lleven a triunfar. Aunque cuando era muy pequeño, nadie se sentó a mi lado con paciencia y me enseñó tu palabra. Solo tuvimos algunos fríos encuentros en la iglesia, donde repetíamos y repetíamos y nada entendíamos. Por ese entonces, al crecer, preferí hacer todo lo que hacemos muchos. Vivir a mi manera y a la manera del mundo, sin orden, sin guía, olvidándome que la única manera de experimentar la vida es a través de tu santa palabra. Nunca entendí tu libro sagrado y fui creciendo alejado de tu abrazo. Busqué tanta gente que me diera cariño y seguridad. Algunos me amaron, otros me despreciaron. Hubo también gente que me usó para pasar un trecho de su vida. ¿O la habré usado yo? Era todo muy confuso. Lo cierto es que el amor nunca llegó. En mis relaciones, alguna vez me sentí bien, otras medianamente satisfecho. Pero nunca fui feliz. Fue un día cualquiera, como todos, que sucedió algo distinto. Ese día descubrí que cuando andaba en rueda de amigos, reía y reía, pero en la intimidad me sentía vacío e infeliz. Comprendí la vida egoísta que llevaba y empecé a conocer de ti y aprendí que primero debo dar para luego recibir, que debo tener fe en lo bueno para recibir lo bueno. Entonces, como quien cambia de casa, decidí cambiar de vida. Decidí ordenar y limpiar los armarios de mi corazón. Volví atrás en el tiempo y descubrí en los cajones más viejos, en esos que guardo en mi memoria de la infancia, cosas que me asombraron. Descubrí mucha basura dentro de mi corazón. Descubrí rechazos. Jesús, cómo duele descubrir un rechazo. En esos viejos recuerdos descubrí que para tapar el dolor de la crítica, tuve que aprender a criticar. Hurgué en mi pasado y vi con mis ojos de la mente ser violenta a mucha gente que me rodeaba y ocuparse mucho de las cosas materiales. Mientras iba creciendo, aprendí y descubrí que los grandes mentían mucho. Y yo también mentí mucho para lograr lo que quería. Y en esos viejos cajones de mi alma encontré sucias emociones que yo quería negar para ser aceptado. Muy dentro mío, tapadas por la máscara de la mentira, encontré envidias, odios, rencores. Qué lleno está mi corazón de malos sentimientos, Señor. Cargo tantas miserias humanas
que nunca hasta hoy había podido reconocer. Pesan en mi espalda, Señor, tantas cargas. Las traigo de la infancia, es lo que aprendí de mis mayores. Señor, ¿cómo reconocer en la infancia los errores de los mayores? Husmeando en mi pasado, vi claramente cómo fui creciendo entre vicios de fumadores y tomadores. Fui creciendo, Señor, sin aprender a sanar, solo aumentando en tamaño y dolor todo lo que en mi mente había. Mis errores fueron tantos como el desorden en los armarios de mi corazón. Y erré, Señor, erré con mis padres, con mis hijos, con la vida, con el prójimo. Erré cada vez que tomé una decisión, erré cuando hice una elección. Y lo peor de todo es que me fallé a mí mismo, a mis sueños, a mi herencia divina. Tuve algunos logros, pero nunca me sentí feliz. Pesa, Señor, pesan mucho esos errores, ese tiempo perdido. Jesús, quiero sanar. Y empiezo a perdonar para empezar a sanar. Ahora sé que solo yo soy responsable de mí mismo y puedo mejorar mi vida con la guía correcta. Aprendí en este tiempo que nadie es mejor sanador que uno mismo y que además puedo en cada página de tu libro sagrado aprender la solución para limpiar mi corazón. Padre, estoy aquí. Mírame y líbrame de pagar los errores de mis mayores y libra mi descendencia de pagar mis propios errores. Rompe las maldiciones que pesan sobre nosotros y endereza nuestros caminos. Ahora sé que todas las enfermedades que padecemos, sean en la piel, en las glándulas, en los órganos, esas que los médicos ponen distinto nombre, tú, Jehová Rafa, el sanador, le pones uno solo: resentimiento. El resentimiento es el padre del odio y del rencor que enferma el cuerpo y enferma el alma. La falta de amor en mi corazón me impide perdonar, Señor. Me ahoga el rencor de recordar los cobardes que me hirieron. Esos cobardes que violentaron mi libertad por ser más fuertes, más ricos o más instruidos. Todos tenemos guardados miedos, broncas, odios que envenenan la sangre y enferman el cuerpo. Pienso en mis padres biológicos y reconozco que hicieron lo que pudieron y los perdono de corazón. Señor, vuelve tus ojos a la humanidad doliente. Estamos atravesando duros momentos. La sociedad toda está resentida. El inconsciente colectivo, que es la memoria de la humanidad, está herido. Jesús, ayúdanos a perdonar y a perdonarnos, a vernos como parte del todo. Despierta nuestra inteligencia divina. Lávanos con tu preciosa sangre para sanar mente y cuerpo de todo mal. Señor, mi Padre, sé que tú estás dispuesto a ayudarme y yo con mis lamentos solo estorbo tus caminos. Enséñanos a bajar el volumen de nuestro ego cuando tú nos hablas. Así podremos escuchar a nuestra intuición. Esa voz es el Espíritu Superior dándonos las instrucciones correctas. Perdónanos. Es que mi ego es más grande que mi espíritu. Mi ego quiere ir adelante. Ve tú adelante de mí y de mi familia. Ve tú adelante del mundo y toca nuestros corazones. Abre nuestros caminos, calma nuestras emociones y permite que cada uno de nosotros despierte su espíritu crístico y haya paz en todos los hogares en el mundo. Jehová, estoy atento a tu sabiduría, inclino mi oído a ti. Mírame, solo mírame, ya que con tu mirada pura disipas todo mal que está en mi alrededor y en mi interior.
Solo tú conoces cada detalle de mi vida y de mi familia. Tú conoces bien mi corazón. Evítame la vergüenza de tener que contarte todos mis pecados. Sé que estamos enfermos por nuestros errores. Abrázanos a todos y danos tu calor, danos tu paz. Ahora, en este mismo instante, yo perdono a todo ser que me ofendió, que me lastimó, y pido perdón a todo aquel que yo lastimé o que ofendí, sea con el pensamiento, con la palabra o con obras. Y declaro en nombre de Dios que se corta todo sentimiento de odio, que se corta todo rencor que arrastra nuestro corazón y nos libramos de las cargas y somos responsables de nuestros propios destinos. Acepto perdonar y ser perdonado y declaro paz. Todos estamos en paz. Abrázanos, Padre. Quiero estar entre tus brazos y que tu amor me consuele. Abrázame. Se siente tan hermoso estar entre tus brazos. Abrázame, dame tu perdón y tu infinito amor. Padre, se siente tanto alivio y tanta paz estar abrazado a ti. Nunca más me sueltes. Siento cómo tu energía de luz inunda mi mente. Esa luz divina va recorriendo todo mi cuerpo. Lo limpia, lo ilumina. Veo cómo se va iluminando una a una cada célula de mi cerebro. Mi cerebro ahora es luz. Todas las células de mi cuerpo empiezan a iluminarse. Cada órgano, cada sistema de mi cuerpo se ilumina con tu luz sanadora, Padre. Mi sistema respiratorio se ilumina y se sana. Y puedo respirar profundamente. Mi sistema digestivo se ilumina y se sana. Y todo lo que como es sanador. Mi sistema circulatorio se ilumina y se sana, y mi sangre comienza a correr liviana por mis venas. Veo tu luz sanadora iluminando todo mi cuerpo. Mis órganos reproductores se iluminan, sanan, y toda inflamación y todo dolor se va de mi cuerpo ahora, para siempre. Mis órganos excretores, mis intestinos se iluminan, se sanan. Tu luz sanadora baja iluminando todo mi interior y siendo tu luz que me alivia y que me recorre. Mis huesos secos se reviven, se van iluminando mis huesos desde la cabeza hasta los pies. Todo dolor de mi cuerpo se va. Gracias, Padre. Soy luz, soy salud perfecta, ahora y siempre. ¿Qué haces, Señor? ¿Por qué tomas las pesadas bolsas que llevo a mis espaldas? ¿Por qué las cargas tú, Señor? Me sonríes y me dices que me amas, a pesar de que soy un pecador. Carga estas pesadas bolsas y este alivio enorme que siente mi alma, Señor, me da una sensación de alegría y de paz. Abrázame, Jesús. Sana este cuerpo que enfermo y cansado te pide paz. Deja que tu amor me consuele. Sana a la raza humana corrompida. Abrázanos a todos, Padre, y danos tu perdón y tu amor infinito. Padre, se siente tanto alivio y paz estar abrazado a ti. Nunca más nos sueltes.
Oh Señor, ¿escuchas? Ha empezado a llover. Esta lluvia sanadora nos encuentra abrazados y unidos. Siento como esa agua bendita cae de los cielos y limpia mi cuerpo y mi alma de todo dolor y de toda enfermedad. El olor de la lluvia, de la tierra mojada, nos calma. Gracias por esta salud perfecta que despierta en mi cuerpo, por este amor sanador, por las ideas geniales que despiertas en nuestra mente. Gracias por esa provisión abundante que nos das ahora y siempre. Gracias por la vida y la alegría que sentimos al vivirla. Abraza a todo el universo con tu energía poderosa. Bendícenos a todos los seres vivientes, sin importar raza ni religión, sin importar bandera política. Perdona nuestras ofensas, como nosotros perdonamos a los que nos ofenden, y líbranos de todo mal, ahora y siempre, porque tuyo es el poder, el reino y la gloria por los siglos de los siglos. Amén.